Do, do, mi, so, so, mi, do, mi, do, so. Si. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ ha k'aˉ laˇ. Ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ ha k'aˉ ve bon hawˉ ngaˬ htaꞈ chehˇ tcuh. Venˇbaˆ ponˬ tuˬ nawˬ te peuˬ. Venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi htawˇ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˬ tcuh hpu laˇ g'a ve, chi pa taw nawˬ geh lo ngaˬ jiˇ laˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ suh kehˬ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Nawˬ maˇ gaˬ la k'o ngaˬ g'a luˬ yoˬ. Ngaˬ ve baˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ tcuh kehˬ leh, mvuhˇ naw hk'oˆ gaˬ tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi htawˇ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˬ tcuh hpu laˇ g'a ve, chi pa taw nawˬ geh lo ngaˬ jiˇ laˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ shehˍ k'ai laˇ. Ngaˬ nyi ma co ha g'a nuˇ jaˇ ve, nawˬ g'a uiˍ ve laˇ shehˍ ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ sheˍ. Venˇbaˆ awˬ suhˍ hk'e nyi htawˇ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˬ tcuh hpu laˇ g'a ve, chi pa taw nawˬ geh lo ngaˬ jiˇ laˇ ve, venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ kehˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi ve, miˬguiˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ, awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hk'a mawˬ g'a chehˇ, hk'a mawˬ g'a chehˇ sheˍ naˉ. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ lehˬ k'ai tuˬ naˉ, lehˬ k'ai tuˬ naˉ maˇ shiˍ hpehꞈ yaˇ. Awˬ nyi awˬ ha chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ pa taw, teˇ kuiˬ teˇ cawˬ venˇ kaꞈ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hpehꞈ taˍ loˬ mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ nyi pawˆ teˇ pawˆ, nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaˇ la tuˬ, k'awꞈ yaˇ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi yaˇ la tuˬ naˉ, a shu htawˇ kaꞈ, a shu htawˇ kaꞈ maˇ shiˍ hpehꞈ yaˇ. Awˬ nyi awˬ ha chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ pa taw, teˇ kuiˬ teˇ cawˬ venˇ kaꞈ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hpehꞈ taˍ loˬ mehˍ. Miˬguiˬ chi ve, miˬguiˬ chi ve teˇ nyi gaˬ k'o, teˇ nyi gaˬ k'o, aˬ miˍ toꞈ baˬ, aˬ miˍ toꞈ baˬ tuˬ ceˇ. Hk'aˬ htaˇ teˇ nyi hpehꞈ la tuˬ naˉ, a shu htawˇ kaꞈ, a shu htawˇ kaꞈ maˇ shiˍ hpehꞈ yaˇ. Awˬ nyi awˬ ha chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ pa taw, teˇ kuiˬ teˇ cawˬ venˇ kaꞈ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu, hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hpehꞈ taˍ loˬ mehˍ. Ngaˬ hui k'a mvuh le naˍ baꞈ 260 htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ heˆ naˆ naˆ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ bon awˬ bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ chehˇ taˍ ve awˬ bon kaꞈ nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˇ chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shiˉ k'awꞈ ci, yaˇ miˇ, yaˇ ehˉ, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ teˇ kaˬ le le hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a taˇ taˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ loˍ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh htehꞈ laˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha leh cuˇ yiˍ maˍ yehˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ chi htaꞈ chi taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ chi taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 18 hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 18. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to tuꞈ ve hkanˍ ve leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaw peuˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to tuꞈ ve hkanˍ ve leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaw peuˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ tsuhˇ hpu laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ htaꞈ te leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi le le awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ hk'a sheˆ g'a taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, nawˬ geh bon lawˬ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve leh Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehꞈ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve bon uiˍ ve k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te taˉ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leuˉ leh k'awꞈ uiˍ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la yeˬ la ve a shaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ tehꞈ, bon lawˬ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh te laˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ hkuiˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve, hpu shi shehˉ haˉ pui htaꞈ tanˬ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ ve, suhˆ tsuhˇ hawˉ tsuhˇ daꞈ jaˇ ve, to nuˇ to shaˆ peh jaˇ ve, laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ uiˍ awˬ hk'aw lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve pehˇ g'uiˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ tawˆ ve mvuhˇmiˬ hk'e le ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co leh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ chehˇ yeˬ hpehꞈ tuˬ, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve leh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve g'aˇ hteꞈ enˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o g'aˇ leh, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ cawˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw k'o maˇ g'aˇ ve awˬ co-e kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hpu shi cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o suhˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ leh, hpu shi maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ g'a kawˆ jehˇ chehˇ ve, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ, chaw haiˬ chaw meuˍ teˇ hpaˍ, aˉ htaw aˉ hteꞈ naˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ka leh ngaˬ hui yehˬ k'aw hk'aw cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca hiˉ yuˬ ca lu yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui hkanˍ gaˇ leh hkanˍ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ heˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, maˇ dawˇ shiˍ puiˉ ve, nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve, g'aˇ caˇ g'aˇ leh gaˇ ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw g'a meꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ maˇ mawˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ve hpehꞈ puiˉ raˍzaˍvaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˇ gu te leh hpehˇ baˬ taˍ ve teˇ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇmiˬ chi htawˇ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ te leh, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ ve, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te pyawˬ ve, a shu yawˇ ca g'a ve mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yehˇ hpehꞈ ve leh, a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te gaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te hpehꞈ ve, a hkaw-anˬ hk'a biˇ g'a ve, hteˇ ve cawˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ uiˍ la daꞈ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Maˍ miˇ guiˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ maˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ ve, yehˬ k'a yaˇ maˇ cawˬ ve, hk'aˆ maˇ cawˬ ve, yehˬ maˇ cawˬ ve aꞈ tanˍ leh, hkui sheh laꞈ sheh maˇ cawˬ ve aꞈ tanˍ leh, awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ maˇ biˇ-oˬ ve aꞈ tanˍ leh, g'aˇ tuꞈ g'aˇ hkanˍ chehˇ ve, g'aˇ haˍ g'aˇ g'awˇ chehˇ ve, g'aˇ hk'anˇ chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ponˬ tawˆ-e g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ ngaˬ hui law taˍ leh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Hk'aˬ ma haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi maˇ miˬguiˬ kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ tanˬ leh caˉ daꞈ ve လူမျိုးစု ဒေသနာရအဖွဲ့ချုပ် 18 maˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ nyiˇ maˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ gaˇ teˇ hpaˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ, bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te ve teˇ hpaˍ htawˇ a hk'e le maˇ hpehꞈ leh, a ciˉ ceh tiˉ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve hk'eun hawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ, miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a kaꞈ, maˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ g'euˆ, maˇ mvuhˇmiˬ ve aˉ lehꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ paˇ awˬ kui htaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ g'a ve, awˬ bon te piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ chaw mvuhˇmiˬ nyi tawˆ hpawˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Piˇ chaw mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw leh awˬ na teˇ taw tiˉ k'o shoˍ shaꞈ leh peuˬ taˆ ve cawˬ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ teˇ taw maˇ shoˍ shaꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve nehˬ suhˉ venˇ hiˉ maˬ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ngaˇ ha moˍ hpaˆ ve teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ taˍ leh te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la tuˬ awˬ pon, kanˉ g'aw paˍ awˬ hoˉ htaꞈ taˍ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ venˇ hiˉ maˬ ve kanˉ g'aw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Chi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ma ma ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ choꞈ leh bon lawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a sho-eˬ htaˇ chaw hpu teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh shaˍshaˍnaˍ vaˇ htaꞈ kawꞈ taˉ laˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ teh taˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ vawˆ ciˇ leh g'a te laˬ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ taˆ la tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ laꞈ sheh g'a che k'oˆ piˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ che k'oˆ laˇ taˉ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ co-e ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a ve hk'e ngaˬ hui ve yaˇ duˬ co-e hk'a gaˬ laꞈ sheh chi piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ yeˬ k'ai tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te chehˇ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'a shuˍ, paˍ maˇ oˇ suhˉ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ 11 hk'aˆ cawˬ ve geh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai g'a tuˬ dawˇ law taˍ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Laꞈ haˉ laꞈ tsuhꞈ naˆ oˇ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ hpehꞈ la peuˬ. Paˍ maˇ lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh, teˇ g'uˇ suhˉ hk'aw lo cawˬ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha yehˇ laˇ k'o ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ te chehˇ ve shaˍ Peˍtruˆ ve yehˬ k'a shaˍ Daˍviˆ lawˇ hui chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ sheˍ. Tawˍ kuiˬ tsuhˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te k'ai chehˇ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ hk'oˆ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law leh hpaw taˍ ve liꞈ henˇ bawˬ daꞈ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ, daꞈ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hu tawˆ piˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mvuhˇ venˇ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ leh, ngaˬ hui oˇ suhˆ shehˆ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ, ngaˬ hui shinˉ nyi gaˬ k'o teˇ geh hpawnˬ coꞈ taˍ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te daꞈ te laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ yehˬ tcuhˉ k'aw leh maˇ g'a chehˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma k'aw daꞈ ve hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te laˬ taˉ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˇ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ kaꞈ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ baˬ hpawˇ lo ve shaˍshaˍnaˍ kanˉ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ jiˆ tawˆ-e g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ chehˇ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ bon hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve hk'e k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Haiˬ ve meuꞈ ve beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yeˬ chehˇ laˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, yehˬ k'a awˬ hpawˇ miˇ ma hawꞈ daꞈ leh dawˇ nyi leh te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˍ piˇ shiˆ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh, taˇ kaˍ te caˇ ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, mui caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi po teˇ nyi a shaꞈ hu ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve laiˉ ceuˬ g'a te chehˇ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon G'uiˬsha bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh leh, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ chehˇ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ ve pa taw, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh taˆ cheˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ hui nyi ma k'awꞈ gu chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui awˬ to awˬ kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve hk'e, taˆ cheˆ laˇ ve awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la leh, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui yawˇ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ na maˇ shiˍ, caˇ haˍ naˍ, chehˇ haˍ naˍ, nyi ma hk'aw tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ naˍ, maˇ heˆ heˆ te nyiˉ biˇ baˆ biˇ ve g'a hkanˍ naˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ shu ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve pa taw, ponˬ maˇ g'a k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ha shaˉ laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ haꞈ shaˉ leh uiˍ la chehˇ ve hk'e, liꞈ henˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a jawˬ g'a chehˇ taˍ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ liꞈ maˇ henˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ k'o kanˉ hk'a dehꞈ g'a te chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e lehˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ sheˆ piˇ leh ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a htawˇ, yawˇ hui hpehꞈ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ. Chi pa taw ngaˬ hui yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, maˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ hpaˍ yawˇ hui awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha taˇ chiˇ baˬ laˇ taˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ i ve aꞈ uiˍ la chehˇ ve leh cuˇ yiˍ ca chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a gaˬ maˍ haˍ sheˆ haˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a dawˇ sha lehˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a ve pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e le bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh bon lawˬ kuiˬ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve dawˇ law taˍ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nyi nawˬ ve yaˇ paˍ ehˉ Sawˉmonˍ teˇ g'aˇ 12 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 12 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, 13 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to uiˍ la ve hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ kaꞈ cawˬ leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ paˍ Sawˉmonˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ ga chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ miˇ shaˍ ma Christina kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yawˇ ve a yonˍ cawˇ teˇ hpaˍ hpoꞈ ve chehˇ haˍ ve cawˬ haˍ ve tehꞈ g'a shiˍ ve G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tu gaˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a leh chiˇ aꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, Saˍ ma Christina chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw nawˬ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve Saˍ ma Hkeh Hkeh Hteˇ yawˇ awˬ to kaꞈ te puiˉ te hpehꞈ ve laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui pawehˇ cawˬ hpui lawˇ awˬ pon maˇ k'oˆ beh tuˬ ve hpa teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ tawˇ leh vuiˬ tanˇ laˇ taˍ ve, te tanˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ awˬ ceˬ te leh chiˇ aꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, a shaꞈ hu te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh yawˇ awˬ hk'oˆ bon naꞈ piˇ ve hk'e, yawˇ ve awˬ viˉ ma teˇ hpaˍ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, awˬ e htaꞈ tanˬ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh sheh yuˬ leh daꞈ ve awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ ve yaˇ paˍ Yawˇshuˆ leh Meˍseˍ hui ve yehˬ k'a kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve sawˉ-mawˇ nyiˇ maˬ htaꞈ vuiˬ tanˇ laˇ taˍ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ nehˬ nyi ngaˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, hpu shi ca kuiˬ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ piˇ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ g'a maˍ g'a sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyiˇ hpawˇ ve chaw mawˇ awˬ paw e teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha ve leh co zuhˬ miˉ zuhˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha geh g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh piˇ leh yawˇ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh jiˇ loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ g'a leh G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ haꞈ shaˉ taˉ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ teˇ geh hpawnˬ tu ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh a veuˬ. Laˇ hoꞈ k'aˇ mvuh le naˍ baˬ 200, Laˇ hoꞈ k'aˇ mvuh le naˍ baˬ 200 hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ hoꞈ k'aˇ mvuh le naˍ baˬ 200, beˬ ve htaꞈ taˇ na mehˍ. Awˬ pfuhˍ shehˆ pfuhˍ htaꞈ ngaˬ hui htaˇ po hkawˇ geh teˇ geh hpawnˬ tu leh G'uiˬsha chiˇ mvuh a veuˬ. Teˇ geh tu sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ laˇ ve geh teˇ geh jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ lehˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ chaꞈ laꞈ lonˉ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ le, July ha pa 27 nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, le South China Morning Post awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˆ la taˍ ve sha taˇ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ le Hkehˍ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhꞈ jaˇ ve Shaw le Cawnˇ, Cawnˇ Htaiˍ Hpoˇ Jiˇ Shiˍ Yoˍ Shenˇ yawˇ htaꞈ hpeh leh cehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, hpaꞈ yehˬ ve hpu billion leh chi ve le, 10-20 billion hk'a gaˬ yawˇ awˬ pon yehˇ ve law ceˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve kuˬ ceˇ teˇ yanˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ hpawˇ pyaˍ mvuhˇ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tiˇ tiˇ caˇ caˇ maˇ g'a shiˍ kaꞈ le, yaˇ miˇ ma 50 g'aˇ hpaˆ awˬ miˇ ma te ve hk'e le hpehꞈ leh, yaˇ ehˉ kaꞈ 170 g'aˇ hpaˆ awˬ miˇ ma cawˬ ve law k'oˆ leh, awˬ lawn chi ve htaꞈ yaꞈ nyi g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le hpaꞈ lonˉ laiˉ g'aˇ ve geh chehˇ leh, Liꞈ hpu heˍ yuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ ha nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, Jackie Chan ve awˬ ha teˇ hpaˍ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo, Shaˍ lehˬ caˉ htaiˍ lonˉ le, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo hpaˍ yehˬ lo ve taiˇ caˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awˇ maˍ piˇ ve hk'e ve teˇ hpaˍ chi awˬ ha te mawꞈ dawˇ leh kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ baˬ kaꞈ cawˬ ve law. Yawˇ hui a ceh tiˉ k'oˆ gaˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi laꞈ sheh hk'aw lo te tuˬ ve a hkaw-anˬ lonˉ paiˍ hkuiˆ cawˬ a laˇ k'o, te maˇ na ve, te maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ shehˆ hk'aˇ laˇ awˬ hk'aw lo laˬ ve law. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ le chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh gaˬ la ve beˬ ve lawˇ ve cawˬ ve, peuˬ k'o mehˆ shiˍ nyi-a leh mawˬ ve pa taw, heuˆ gaˇ leh hk'a g'a te ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve cawˬ ve hk'a shuˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ mui hk'awˇ g'a mui-a leh, awˬ geu nawˬ-e ve le mui hk'awˇ maˇ yaꞈ gaˇ-o ve, laꞈ sheh naˆ g'a ka leh, naˆ chi hk'a peu-eˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ ve law dawˇ leh kanˇ paˆ te yuˬ tiˍ gaˇ ve chi hk'e le ve teˇ hpaˍ chi awˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e beˬ ve lawˇ ve chi ve awˬ hk'a leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ geh hk'a gaˬ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi ve cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ, aˉ yaˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ le, hpaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a gaˬ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ leh g'a ce k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ ve awˬ meh cawˬ ve shu shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, mvuhˇ toˍ miˬ toˍ hpehꞈ leh hk'a peu-eˬ shiˍ kaꞈ, awˬ meh maˇ bvuhˬ leh awˬ meh maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o te-a leh, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh k'ai-oˬ kaꞈ, luˬ meuˍ tiˆ tuˬ meuˍ tiˆ chaw maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hk'aw yawˇ ponˬ k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve, awˬ meh bvuhˬ leh shu g'uˇ suhˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ meh sha taˇ hpehꞈ leh, awˬ meh maˇ bvuhˬ ve chaw k'o te-a ve kaꞈ, maˇ tawˆ la ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hk'aˬ hk'e caw caw te luˬ laˇ g'a leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ tuˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'aˇ maˇ shiˍ-a k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a ce k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ kaꞈ ce k'ai taˉ ve yoˬ. Kaˍiˉnaˆ kaꞈ ce k'ai taˉ ve yoˬ. Daˍviˆ kaꞈ ce k'ai taˉ ve yoˬ. Shaˍsonˍ kaꞈ ce k'ai taˉ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo ce k'ai taˉ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'oˆ jaw ve jawˇmawˇ Piˉlaꞈ kaꞈ ce k'ai taˉ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ chaˍ nyi leh shiˍ-oˬ. Hpehˇ piˇ ve yoˬ, ponˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve naˉ, yaꞈ nyi hk'a yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ miˬ hk'e naˉ le, uˉ peunˍ paˍ teˇ g'aˇ laꞈ maꞈ htoˇ laˇ k'o, uˉ peunˍ deˬ k'oˆ ve cawˬ hk'a peuˬ te g'a ve hk'e le. Piˉlaꞈ ve laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ haˍ ve yawˇ maˇ te htaꞈ maˇ te le. Shu aꞈ kawˆ leh k'oˆ leh shu aꞈ nyi ma cawˇ tuˬ laꞈ sheh tsuhˇ ve, Piˉlaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve shiˍ leh ponˬ piˇ g'a ve kaꞈ, chaw aꞈ kawˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ, beˬ ve chi teˇ maˬ htaꞈ maˇ g'a pa taw g'a ce k'ai taˉ ve g'a mawˬ ve. Hk'aw beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te leh g'a hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve tiˉ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to tuˬ ve hkanˍ ve leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ jaw peuˬ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ga piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ awˬ to kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ jaw taˉ-oˬ ve pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ hkanˍ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Yeˍsuˆ aꞈ k'oˆ ve le, beˬ ve lawˇ ve hkanˍ jaw ve, venˇbaˆ maˇ te. Hk'e te leh ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo jiˆ k'ai-a veuˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh ga laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ awˬ to g'a hpuˇ taˉ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'oˆ ve k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 1 te 11 maˬ awˬ hk'aw lo, 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hpuˇ ve le k'o, Awˬ ha hpu lehˬ yawˇ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai leh beˬ tcuh lawˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ tehˬ tehˬ ve laˇ, maˇ heˆ heˆ-ehˍ ve laˇ k'oˆ ve chi aꞈ, hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ taˉ ve, meuꞈ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˉ pui shiˍ chi yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ tuˬ ve, nyi ma hk'aw dawˇ tawˆ la ve neˇ haiˬ beˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htoꞈ ma k'oˆ le, bon ma liꞈ hiˉ shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ awˬ caˇ tuˬ awˬ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ k'oˆ leh yawˇ g'awˬ hk'aˆ ve k'oˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ ve hk'e, Chiˇ mvuh liꞈ hk'aw k'oˆ ve hk'e, bon yehˬ lo te nawˬ pawˆ ce piˇ-a, nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shiˍ maˇ g'a heuˆ tuˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi taˆ taˍ laˇ tuˬ yoˬ k'awꞈ k'oˆ leh beˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ liꞈ hkawꞈ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a lawˇ nyi. Hk'e hk'e k'oˆ leh yawˇ beˬ ve htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, yawˇ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ aꞈ maˍ leh kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ piˇ laˇ tuˬ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ leh, k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve liꞈ hkawꞈ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ te g'a ve yawˇ ve လုပ်ပိုင်ခွင့် hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ hehꞈ hkehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw lo yawˇ huˉ yeˬ k'ai g'a taˍ ve teˇ kaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve hkawꞈ 15 awˬ hk'aw lo chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw awˬ moˍ lonˉ chi yawˇ htaꞈ nyiˉ yuˬ a leh jawˇmawˇ te tcuh te ve, ngaˬ hui ve Yuˇdaꞈ chaw jawˇmawˇ nawˬ te k'oˆ leh, nyiˉ yuˬ leh jawˇmawˇ nyiˉ te tcuh te ve, maˇ hpehꞈ leh laˇ? Hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ. Yawˇ hpaw-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpaw-e taˉ ve, beˬ laˇ lawˇ laˇ ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˇ loꞈ-e. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 42 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo maˇ hkanˍ suh gaˇ leh, hpaw-e k'o kaꞈ maˇ ponˬ laˇ. Hpaw-e k'o kaꞈ ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ ve a loˍ hpehꞈ piˇ. Ponˬ gaˇ teˇ k'o ponˬ gaˇ jaˇ G'uiˬsha-oˬ k'oˆ ve naˉ, laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh ve maˇ te gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh, beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ kaꞈ yawˇ g'aˇ ve hk'a shuˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ 26 ka naˉ 53 awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ ca hpeh la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ k'o Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Aˉ htaw yuˬ leh paw hkuˇ lonˉ ve awˬ ceˬ naˍ paw chaw cheˆ sheˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw k'oˆ a teˇ k'o Maˍlaˍhkuˆ tehꞈ k'oˆ a ve, htaꞈ ma pa taw nawˬ chi hk'e te ve le? Aˉ htaw, nawˬ ve aˉ htaw awˬ hpeuꞈ hk'aw keu-oˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ 12 taꞈ htaꞈ ngaˬ kuˬ maˇ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ mawꞈ k'aw hk'aw le. ကောင်းကင်တမန် 12 တပ်မ le, တပ်မ le, တပ်မ lonˉ taˆ yeˇ ceh maˇ heˆ le, တပ်မ lonˉ 12 maˬ Chaw yaˇ maˇ heˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, ngaˬ maˇ kuˬ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ k'o, nawˬ aˉ htaw yehˇ tuˬ maˇ loˍ. Kuˬ gaˇ k'o kuˬ g'a ve, kuˬ piˇ-a k'o yaꞈ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ kuˬ. G'uiˬsha ve a loˍ maˇ heˆ k'oˆ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ te g'a ve a hkaw-anˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ te tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ chaw tehˬ tehˬ ve yoˬ. 100 yaꞈ hk'aˬ nawˉ chaw tehˬ tehˬ hpehꞈ ve pa taw, meuꞈ la ve, hpehꞈ gaˇ la ve, ponˬ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve laiˉ ceuˬ ve beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ taˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve pa taw yawˇ maˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ taˇ htawˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Yawˇ venˇbaˆ maˇ te aˉ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hpuˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve chaw, uiˍ la heh la biˇ la ve k'oˆ ve chi hpehꞈ la maˇ g'a. Liꞈ na ve maˇ cawˬ k'o, liꞈ awˍ ve kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ taˇ kaꞈ maˇ taˆ-o, henˇ loˇ loˇ k'ai tuˬ ve tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Ca taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o, beˬ ve lawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve mehˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, mehˆ shiˍ nyi leh heuˆ gaˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ a shu yawˇ ve mui hk'aw leh aˉ yaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ caˉ daꞈ leh, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ k'oˆ ve k'o, uiˍ k'o uiˍ, i k'o i ve hk'e ngaˬ hui hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve le. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ naˍ maˇ na yuˬ naˍ dawˇ leh lawˇ nyi ve. Chi hk'e ve g'a hpuˇ laˇ k'o, chaw yaˇ chi G'uiˬsha ve hkawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ. Chi ve htaꞈ lawˇ nyi gaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi hpuˇ tcuh laˇ ve ceˇ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 3 leh 4 hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ leuˉ leh uiˍ la biˇ la tcuh gaˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 2 leh 4 awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ la tuˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ ve hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha lawˇ nyi ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 22 awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ k'oˆ leh, yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ lawˇ nyi ve k'oˆ ve, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh uiˍ la yeˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ yawˇ ve yaˇ htaꞈ beˬ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve yaˇ aꞈ ceh neˇ haiˬ chaw beˬ ve, G'uiˬsha hk'e le maˇ hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ leh te luˬ paˍ hpehꞈ ve Saˍtanˍ chi awˬ, oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve. K'oˆ k'o, beˬ ve lawˇ ve maˇ hkanˍ ngaˬ teˇ k'o, eˇ suhˉ seˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ meh G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve chaw, k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ la-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ k'o neˇ haiˬ maˇ beˬ. Neˇ haiˬ ve yaˇ k'o neˇ haiˬ beˬ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ law. Chi pa taw ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ ve chi ve aˬ htoꞈ ma haꞈ caˇ nyi laˇ chehˇ le k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehˬ tehˬ ve laˇ maˇ heˆ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve k'oˆ laˇ k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pehꞈ ve tzuhˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ ceh tiˉ taˇ k'ai. Awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh, chi ve lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ ceh k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve pa taw, chi ve htaꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, Heˍbrehˇ liꞈ 2:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ga laˇ tuˬ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4, 15, 16 yaꞈ sheh g'aw k'ai ve hk'a shuˍ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve pa taw, ha k'aˉ puiˉ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ-e leh lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Bon maˇ lawˬ leh hk'e le chehˇ k'o, dawˇ sha tuˬ hk'aˬ ma mehˉ le tehꞈ, k'a miˬ nyi 45 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, bon maˇ lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai tuˬ yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui bon g'aˇ hteꞈ g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, ca beˬ ve lawˇ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve awˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ tuˬ, hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ leh awˬ leh meuˇ ve teˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, laꞈ caˉ lehˬ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh beˬ ve yoˬ mehˍ le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw Liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve, Liꞈ hpu chi ve htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ chaw hk'aˬ hk'e te ve le k'o, lehˆ taˍ lonˉ chaˇ k'oˆ le, maˇ hkawˇ k'o le, a ciˉ cehˇ ca yuˬ hpfuhˇ a leh ca yuˬ pa laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui iˉ shiˍ chi htaꞈ caˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui G'uiˬsha hk'e leˇ hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve le. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ k'oˆ piˇ ve, iˉ shiˍ chi htaꞈ nawˬ hui caˇ k'o, G'uiˬsha hk'e leˇ hpehꞈ la tuˬ ve. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ a ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 1:26, 27 hk'aw k'o nyi, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ a ve aꞈ, chi ve caˇ piˇ a G'uiˬsha hk'e leˇ hpehꞈ la tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ piˇ a leh yaoˬ dawˇ ve k'oˆ ve, chi hk'e te beˬ ve neˇ haiˬ k'oˆ ve chaw le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ hpehꞈ chehˇ a ve aꞈ maˇ shiˍ k'o, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh paˇ k'ai ve, ca taw a shu yawˇ ve awˬ to a shiˍ-oˬ k'oˆ leh a ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ kaꞈ bon maˍ taˍ-oˬ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui aꞈ beˬ laˇ ve aꞈ pa taw, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ vaˬ nyi, a heˆ leh ngaˬ hui k'awꞈ k'oˆ g'awˬ daꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ beˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ leh te hpehꞈ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ te tuˬ awˬ pon beˆ maˍ laˇ leh k'oˆ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai k'o chi ve hpiˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a loˍ te tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, neˇ haiˬ aˬ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ. Ngaˬ hui aˬ Liꞈ hpu aꞈ maˇ g'aw k'o, Liꞈ hpu maˇ shiˍ k'o, ngaˬ hui aꞈ beˬ ve chaw beˬ sha jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a mawˬ ve yoˬ ve awˬ nyi, chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ ve aˬ, yawˇ kaꞈ Liꞈ hpu cawˇ leh maˍ ve yoˬ ve aˬ, yawˇ kaꞈ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ve aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ shawˉ naˬ ngaˬ zuhꞈ to la leh, awˬ lawn teˇ maˬ g'a g'aw ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh hpaꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ laˇ ve le. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o, ceˇ chi ngaˬ hui bon yaˇ bvuhꞈ a maˇ heˆ leh le. Reverend k'oˆ ve teˇ hkanˍ dawˬ yaˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ a laˇ k'o, nyi ma taˍ nehˬ leh shu aꞈ awˬ ceˬ te piˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpaꞈ teˇ hpaˍ k'o, ကျောင်းထိုင်ဆရာတော် k'oˆ a laˇ k'o, oˉ k'oˍ kaꞈ chiˇ nyi maˇ haˆ, laꞈ toˆ kaꞈ g'a k'awꞈ toˆ a leh maˍ baˆ hpehꞈ yaˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ maˍ baˆ hpehꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. ဗုဒ္ဓ ဓမ္မ သံဃာ hpaˍ yaˇ leh taˍ gaiˇ tiˉ teh piˇ a ve pa taw, chi teˇ hpaˍ chi awˬ nyi ma nehˬ lehˬ ve maˇ cawˬ leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw yaˇ hpehꞈ a ve kaꞈ, G'uiˬsha hk'e le shawˍ leh shu aꞈ oˉ k'oˍ pui tcuh leh dawˇ uiˍ k'ai ve k'oˆ leh bvuhꞈ laˇ ve g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ awˬ to g'aꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi ve ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ meh nyi ma nehˬ ve le naˍ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ chehˇ naˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ k'o awˬ ceˬ awˬ hoˉ te gaˇ ve chaw lehˬ awˬ ceˬ g'a te k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ a ve le naˍ, hpehꞈ chehˇ k'oˆ leh cawˇ a ve yoˬ yawˇ k'oˆ a ve hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ k'o, ကျောင်းထိုင်ဆရာတော် k'oˆ laˇ k'o, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ kaꞈ ehˍ te maˇ gaˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ neˇ daˇ chi ve hk'e ရှောင်လင်ဘုန်းကြီး kaꞈ, CEO ဘုန်းကြီး tehꞈ k'oˆ ve lo, yawˇ chi awˬ yawˇ hpaꞈ ve ရှောင်လင် cuˇ yehˬ ve teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ shiˍ la tuˬ awˬ pon online hk'aw lo te te leh awˬ hk'aw leh paw sha tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te leh paw sha jaˇ ve tehꞈ kaꞈ k'oˆ lo, teˇ k'o k'awˇ chi k'awˇ hk'awꞈ htaˇ taˍ ve ce yawˇ ကျောင်းထိုင် te ve chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ te laˇ g'a ve chaw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh na g'a ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ngaˬ hui kaꞈ ဆရာစွဲ cawˬ la ve yoˬ le. A lo, G'uiˬsha yehˇ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yawˇ pa taw ngaˬ awˬ bon g'a ve pa taw, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ kaꞈ na ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, laiˉ hk'oˆ ca nyi hk'a biˇ g'a mawˬ ve le. Deˇ daꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ shu maˇ heˆ, saˍ laꞈ deˇ deˇ ve le. Saˍ laꞈ oˇ teˇ g'aˇ bon maˍ, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ deˇ k'o, awˬ kaˍ lehˉ chehˇ ve chaw, chi ceuˬ yaˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ paˉ k'awꞈ ponˬ leh k'awꞈ te chehˇ ve kaꞈ, a lo ha caˬ ha laˇ ve ngaˬ hui ma miˬguiˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ k'ai. Neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve Liꞈ hpu a cuˇ leh beˬ laˇ lawˇ laˇ ve, laꞈ naw teˇ naw e ve leh teˇ lonˉ chaˇ te leh heˍ laˇ ve, ceˇ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve a te leh, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ htaˇ, ha caˬ ha laˇ ve hpehꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ yonˍ hk'aˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, kanˉ hk'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ htaꞈ ga laˇ ponˬ laˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'awꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te hui leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ geh laˬ oˇ leh kuˬ laˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ k'ai, Yeˍsuˆ geh k'ai k'o awˬ vuiˬ ponˬ mehˍ, chi hk'e ponˬ ve mehˍ, oˇ ve ponˬ ve mehˍ k'oˆ leh g'a ponˬ ve a ceh ha lehˬ htaˇ, awˬ hawˉ k'awꞈ caˉ bvuhꞈ ve ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve taˆ tuˬ awˬ laꞈ ka taˆ tuˬ hpehꞈ ve, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ ve laꞈ ka taˆ ve, a shu yawˇ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve hpehꞈ ve. Hawˉ k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hkawehˇ ve a ceh, teˇ taw nehˇ ve a Liꞈ hpu teˇ taw ve htaꞈ ceh cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na chehˇ ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ teˇ maˬ lehˬ, fuiˍ g'a pehˬ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve htaꞈ ceh nawˬ hui g'a hpuˇ ve ceˇ. Neˇ aꞈ beˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui aꞈ maˇ beˬ. Chaw yaˇ aꞈ beˬ ve awˬ ceuˬ ceh beˬ ve. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve beˬ ve lawˇ ve chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui aꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawˬ maˇ hkanˍ tcuh laˇ. Hkanˍ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ ve awˬ hk'oˆ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ k'awꞈ gu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ponˬ ve yaꞈ k'aw oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ ga laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw, ce k'ai leh Hkriꞈ yaˇ shaˍ cheˬ maˇ miˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ duˬ peˬ danˬ peˬ hkanˍ g'aˇ ve daoˬ daoˬ miˬ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ngaˬ hui huˉ yeˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ jaw kaꞈ taˇ jaw hpaw-e, kawˆ kaꞈ taˇ kawˆ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ sheˍ le. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e le ve beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, daoˬ daoˬ miˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi beˬ ve lawˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e-a veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mvuhˇ haw a ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ pon gu taˍ ve hkaoˍmonˇ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ciˍ laˇ ve pa taw maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ chehˇ hpehꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hoꞈ awˬ han chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ tuꞈ ve hkanˍ ve leh beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hkanˍ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ te. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, beˬ ve lawˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ chehˇ taˍ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ha pa hiˉ maˬ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon chi teˇ hkui gu taˍ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon yawˇ ve awˬ to g'a naˬ ve g'a luˬ ve, yawˇ ve awˬ to beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve hk'aw lo hkanˍ g'aˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi hkaoˍmonˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ leh caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ ve, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ to ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la biˇ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ htaˇ ngaˬ hui g'a te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha tsuhˇ hpu laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi mawˬ maˇ g'a ve co ha teꞈ ve teˇ maˬ awˬ suhˉ suhˉ hpehꞈ la chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, hkaoˍmonˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, a shaꞈ tanˇ leh hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui teˇ hkui pehˬ yuˬ tuˬ yoˬ le. A pehˉ meuˇ g'uiˬ a teˇ pawˆ tiˉ pehˬ yuˬ tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ g'uiˬ a meuꞈ teˇ pawˆ bon k'awꞈ lawˬ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Chi ve lehˬ nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to, ngaˬ ve awˬ shaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ca-oˬ. Bon hk'awꞈ nawˉ yawˇ kawˆ htaꞈ htawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ kawˆ awˬ pon teˇ geh bon chiˇ mvuh veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ, cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh cawˬ taˍ la taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, awˬ to htaꞈ k'o miˬguiˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh hoꞈ ha te laˇ ve, jeꞈ ceh hpehꞈ ve pa taw a shaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve teꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo keu laˇ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve lehˬ, awˬ suhˍ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ leh, awˬ suhˍ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ tehꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chaw yaˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu ve hk'a shuˍ shuˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh tuˉ tanˇ piˇ ve htaꞈ te taˍ ve htawˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a leh, chaw yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tcuh leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh awˬ suhˍ g'a sheˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ tanˇ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ shawˍ laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui teꞈ chehˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui maˇ heˆ. Ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi a shu yawˇ ve a loˍ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a loˍ htaꞈ te tuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ cuˇ leh g'a va chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve hk'a shuˍ, awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ pa taw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo pawehˇ caˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ la tcuh laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ve awˬ hoꞈ awˬ ha G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ htaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, laˬ tuˬ ve teˇ ha pa Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ hkanˍ caˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la cawˬ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, kawˆ chi htaꞈ dawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ kawˆ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˬ-oꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui te piˇ gaˇ ve hk'e te piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui shaw hpoˆ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw hpoˆ chehˇ ve yaw htaˇ, ngaˬ hui KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui shaw teh taˍ peuˬ ve tanˇ tuˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ bon shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Ha pa suhˍ ma teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ taˍ ve, g'a haꞈ yuˬ taˍ ve awˬ bon, ha pa hiˉ ma teˇ maˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la chehˇ ve uiˍ yaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ lawn te leh tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ chaweh k'ai chaweh te k'ai g'a ve loˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ yehˇ laˇ awˬ bon hpehꞈ piˇ lawˬ. Tanˇ shehˍ hpaˇ tanˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ, tanˇ tuˬ geh teˇ geh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve yoˬ, Pa-oˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui awˬ kaw saˍ paˍ ve awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh-a veuˬ. 353 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ k'aˇ mvuh le naˍ baꞈ 353 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ awˬ to yoˬ. 353 awˬ pfuhˍ hkawꞈ pfuhˍ leh aˬ miˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ geh teˇ caˉ bon shiˉ naˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ pawˆ aˬ miˍ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 353 teˇ geh tuˬ sheˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ hk'a peu-eˬ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh ga laˇ tcuhˉ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, ca dawˇ maˇ gaˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve lehˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. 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 Aˬmenˍ.